Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэжхэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын зи фӏэщ хъуа абы хуэпщылӏхэ, сэ сыхуейщ дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэжыну, дигу къэдгъэкӏыжыну, дунеягъэм утетыхукӏэ щхьэхуиту упсэуну ухуеймэ, уэ щӏэныгъэ уиӏэн хуейщ. Щӏэныгъэ ущиӏэм дей, хабзэм щыхэпщӏыкӏым и деж уэ гъунапкъэхэр бощӏэ. Гъунапкъитӏым я зэхуакум удэту узекӏуэкъым, зы лъэныкъуэм дей мыхъумыщӏэр, зы лъэныкъуэм дей хъуар, абыхэм я зэхуакур дэн дей щыщӏидзэми пщӏэмэ, дэн дей щиухи пщӏэуэ щытмэ, уэ ущхьэхуитщ. Щхьэхуитыныгъэ уэ къыпхуэкӏуэн щхьэкӏэ ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь закъуэм и унафэмрэ и щӏэныгъэмрэ уиӏэн хуейщ. Ущышынэ хъунукъымэ щӏэныгъэм, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь закъуэм дяпэ дыдэ къигъэхъуа ди адэжь, цӏыхубэ къызытехъукӏыжа Адэм, Алыхьыр арэзы зыхуэхъуам щытепсэлъыхьым щыгъуэ, Сурэт аль-Бэкъэрэм къыщыжиӏащ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, Уэ аллэмэ Адэм аль-асма'э куллэха. Жиӏащ Алыхь закъуэм, Алыхь закъуэм иригъэщӏащ Адэм щӏэныгъэу щыӏэу хъуар, фӏэщыцӏэхэр, цӏэхэр. Дунейр екӏуэкӏыхукӏэ цӏыхур зыхуеину, цӏыхур зыхуэныкъуэну щӏэныгъэмрэ цӏэмрэ фӏэщыцӏэхэмрэ ахэр Алыхь закъуэм Адэм иригъэщӏащ. Нтӏэ, дэ Адэм дрибынщ, дэ абы дыкъытехъукӏыжащ, абы илъ дэ тхэтщ. Алыхь закъуэм ита щӏэныгъэ, Алыхь закъуэм игъэщӏа, Алыхь закъуэм дэ къытхуигуэша щӏэныгъэр дэ тхуэгъэгъуэщэнукъымэ. Пэжщ, дин щӏэныгъэр япэ ищын хуейщ псоми. Ауэ, дин щӏэныгъэм щынэмыщӏауэ, дуней щӏэныгъэри къыбгурыӏуэн хуейщ. Алыхь закъуэм фӏэкӏа щӏэныгъэр къызыбгъэдэмыкӏыр къыдгуригъэӏуэжын щхьа, нэхъ хэубыдыкӏауэ, мы аятри нэхъ кууэ къыдгуригъэӏуэжын щхьа, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм къыжиӏащ нэгъуэщӏ псалъэ дахэ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, Аллэмэл инсанэ ма лам я'лэм. Алыхь закъуэм жиӏащ, Цӏыхум, цӏыхубэм ямыщӏэр Алыхь закъуэм иригъэщӏащ. Дэ апхуэдэу щыхъукӏэ, дэ щӏэныгъэм дыхущӏэмыкъумэ, зыдужьынукъымэ. Дэ щӏэныгъэм дыхущӏэмыкъуу щытмэ, ди дунейр ефӏэкӏуэнукъымэ. Дэтхэнэ цӏыхуми къыгурыӏуэн хуейщ, нобэ дапхуэдэу зыдмыужьами, нобэ дапхуэдэу дэ япэ димыщауэ щытми, Алыхьым дей къыбгъэдэмыкӏа, Къурӏэн лъапӏэм къыхэмыкӏа щӏэныгъэр зыми къыхуэгупсысынукъым. Къытщыхъу хъунукъымэ дэ Къурӏэн лъапӏэр ауэ сытми тхылъу. Къытщыхъу хъунукъымэ дэ Къурӏэныр къыдгурымыӏуэу, хьэуэ, Алыхь закъуэм и псалъэр дэ къыдгурыӏуэжын хуейщ. Алыхь закъуэм и псалъэр нэхъыбэуи къыдгурызыгъэӏуэжар хэт жыпӏэу щытмэ, ахэр бегъымбархэмрэ лӏыкӏуэхэмрэщ. Абыхэм ятеухуауи Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм жиӏауэ щытащ, Пэж дыдэуэ, шэч хэмылъууэ, бегъымбархэм я щӏэиныр щӏэныгъэ зиӏэхэращ, жиӏащ. Бегъымбархэм къагъэнакъымэ дыщи дыжьыни. Абыхэм къагъэнар щӏэныгъэращ, щӏэныгъэр зыбгъэдэлъыр щӏэныгъэлӏхэращ. Хэт бегъымбархэм къагъэна щӏэиныр къищтэу щытми, и дуней ӏыхьэр егъэлеяуэ ефӏэкӏуащ. Апхуэдэ псалъэ къыжиӏащ Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Мухьэмэд бегъымбар лъапӏэм. Дэ дыхуеймэ, а щӏэиным щыщ дыхъуну, дыукӏытэн хуейкъымэ, икӏи дышынэн хуейкъымэ, дэ цӏыхубэм я щӏэиным щыщ дыхъуну. Щӏэныгъэ ущиӏэм и деж ар борш мэхъу, ар къалэн мэхъу. Апхуэдэу уэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ хуэпэжу щӏэныгъэ щызепхьэм и деж зыбоужь, дэтхэнэ зыми зыбогъэужь. Дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэжын хуейщ, щыӏэкъым бегъымбари лӏыкӏуи сабийхэм яхуэкӏуауэ. Щхьэхуэу цӏыхубзхэм яхуэкӏуауи щыӏэкъым ар. Зыхуэкӏуар балигъхэращ, нэхъыбэу зэпсэлъари дэращ, цӏыхухъухэращ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэ дгъэзэщӏэн хуейуэ ди пщэм Алыхь закъуэм къалэн куэд къыдилъхьащ. Апхуэдэу щыхъум и деж сабийм гъуэгу ебгъэлъэгъуну ухуеймэ, уэ щӏэныгъэ зэбгъэгъуэту, итӏанэ ар блэжьыжын хуейщ. Сабийм уэ къыбдилъагъур ищӏэжынущ, ауэ сабийм жепӏэр зэикӏ игъэщӏэжынукъым. Ар и фӏэщ хъунукъым. Уэ жыпӏа псалъэр абы уэ умыщӏэжу щытмэ, зэикӏ ар и къабыл хъунукъым. Апхуэдэу щыхъум и деж дэ ди пщэм дэлъ къалэныр нэгъуэщӏым и пщэ дэтлъхьэ хъужынукъым. Нобэ дин щӏэныгъэри дуней щӏэныгъэри дэ къэдгъуэтын хуейщ, дылъыхъуэн хуейщ, зэдгъэщӏэни хуейщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэ дыхуейщ дунеягъэкӏи ахърэткӏи Алыхь закъуэм дигъэлъэпӏэну, Алыхь закъуэм увыпӏэ лъагэ къыдитыну. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь закъуэм къыжиӏащ щӏэныгъэ зритахэмрэ фӏэщхъуныгъэ зритахэмрэ ятеухуауэ псалъэ гъуэзэджэ. Абыхэм ящыщ дыхъуну дыхуейуэ щытмэ, дэ дымыукӏытэу дымышынэу щӏэныгъэр зэдгъэгъуэтын. дыхуейщ, ди ныбжьыр дэнэ нэмысауэ щытми. Бегъымбархэр псори къапщтэмэ, ахэр плӏыщӏым нэса нэужькӏэщ бегъымбарыгъэ къыщыхуэкӏуар. Ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам и дэрэгъухэм я ныкъуэр, я нэхъыбэр ныбжьышхуэ яӏэу гъуэгум теувахэщ, щӏэныгъи зрагъэгъуэтахэщ. Жумыӏэ, сэ жьы сыхъуащи щӏэныгъэ схуэгъуэтыжынукъымэ. Хьэуэ, мащэм цӏыхур ихуа нэужькӏэщ щӏэныгъэ щимыгъуэтыжыр. Мащэм цӏыхур кӏуэжа нэужькӏэ абдежым деж жэуап ехьыж. Мащэм унэсыхукӏэ щӏэныгъэр сыт хуэдэми пхуэгъуэтынущ, щӏэныгъэр пхуэубыдынущ. Уэ нобэ мащӏэ пхуэубыдми, нэгъуэщӏым куэд хуэубыдми, ар Алыхь закъуэм деж къыбгъэдэкӏа ди натӏэм къритхаращи, дэтхэнэ зыр и ӏыхьэ игъуэтыжынущ. Дэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь закъуэм къыжеӏэ Муджадэлэ сурэм и пщыкӏузанэ аятым и деж, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм топсэлъыхьыр, фӏэщхъуныгъэ къэзыхьахэм, жеӏэ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, Ерфэӏу Аллаху ллэзинэ амэну минкум уэллэзинэ ӏутул ӏилмэ дэрэджат. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжиӏащ, Егъэлъапӏэ, егъэлъагэ, увыпӏэ лъагэ дунейкӏи ахърэткӏи ирет фӏэщхъуныгъэ къэзыхьахэм, фщыщхэуэ абы ищӏыӏужкӏэ щӏэныгъэ зиӏэхэм. Щӏэныгъэ зиӏэр Алыхь закъуэм игъэлъэпӏэнущ дунеягъэкӏи ахърэткӏи. Дуней щӏэныгъэ ирехъу, дин щӏэныгъэ ирехъу, ахэр псори Алыхь закъуэм и деж къыздикӏри, увыпӏэр лъагэ щыхъуам и деж ар Алыхьым и фӏыгъэщ, ар Алыхьым и дей къикӏа ӏуэхугъуэу къытхуэкӏуащи, абы дыхущӏэкъун хуейщ. Дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуейщ, щӏэныгъэри куэд мэхъу, абы и хьэтыркӏи Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса ди бегъымбар лъапӏэм къыжиӏэу щытащ, Я Алыхь зи закъуэ, щхьэпэн, сэбэп хъун щӏэныгъэ къызэт жиӏэрейуэ щытащ. Мис апхуэдэу дэ жытӏэмэ, мис апхуэдэу ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ зыхуэдгъазэмэ, итӏанэ дэ дехъулӏэнущ, ехъулӏэныгъэри Алыхь закъуэм и деж къыздикӏыр. Ар къыдгурыӏуэмэ, апхуэдэу дыпсэууэ щытмэ, дэ дунеягъэри ахърэтри Алыхь закъуэм нэхъыфӏу зыхуигъэфэщахэм ящыщ дыхъунущ, абыхэм ящыщ дищӏыну сэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм солъэӏу. Амин. My dear brothers.